keda ni nanamaki tiko mai ena vuku ni veitalanoa oqo. Na 14 na noda vanua, ka ra vakanuinui vinaka sara tale ga kina ni siga vinaka nidai. Noda iwase ni gauna ni Viri Kawakawa. Kila ni vuqa vei kemuni sa na rogoca tiko mai na vuku ni noda vulagi era na mai tiko rawa sara tale ga ena bogi vinaka nikua, ka ra na qai vakamacalataki ira sara tale ga. Me baleta tiko qo na mate ni suka eda vakatoka, e? Vakabibi ena tabana ni bula era dau vakatoka na mate ni suka se na diabetes. E laurai tiko ni sa levu sara tiko ena noda vanua, tubu tale tiko ga kena wiliwili vei ira na sa sotava se ra sa tauvi ira tiko na mate oqo. Da na vakabula mada vei turaga vuniwai. Turaga vuniwai, ni bula vinaka. Sa bula saka. Marama Tovata. Naka. Kila ni rairai vei kemuni na dau vota tiko mai, Doctor Sela Koya mai Bole, mai noda vulagi tiko, surgical consultant and vascular surgeon ena noda valenibula levu e Suva. Kila ni sega ni na vou sara tale ga, vuqa vei kemuni sa qaravi kemuni. Ka vaka tale ga kina vuqa vei kemuni sara tale ga sa ra na raici ira sara tale tiko ga. Turaga ni vuniwai, dua na mate qo na mate ni suka. Da raica tiko na veigauna sa oti, da kila tu ga qo ira ga na sa qase, na sa matua, e dau yacovi ira vakalevu. Ni talanoataka mada na mate qo vata kei na kena revurevu ena yago. Na mate qo, marama Tovata, na mate ni suka. E mate rabailevu tiko. Naka. E vakacacana kece na tiki ni yago taucoko, da rawa ni kaya na yagomu taucoko, e. E levu na i Viti vakasamataka tiko ga ni rogoca ga na mate ni suka, rogoca na sele ni yava. Qori. Ia na ka ra vakasamataka tiko, ra wakia vata tiko na mate ni suka, e. Dina sara. Ia na mate ni suka e mate rabailevu sara. Ke na sega ni qaravi vavinaka, sega ni caka na kena gunuvi na kena vuanikau se kania na kena kakana. Naka. Ko rawa ni vakacacana kece na tiki ni yago. Na nomu sala ni dra, rawa ni vakacacana na ivi, na nomu rai, ke sa tiko na dra na mate, sa rawa ni vakacacana sara na uto, na yatevuso, na ka kece tale, e. E baleta ni rabailevu tiko na mate qo, ena vinakati tale ga kina na rabailevu ni veiqaravi. Keitou qarava na tabana ni veisele ena mate ni suka. E tiko o ratou na solia na wainimate. Tiko o ratou na veivakasalataki, e. E sasaga dredre sara tiko na matanitu me keimami veitauriligataka na kena wali na leqa qo, e. E mate rabailevu tiko o koya, ka sa vakacacana sara tiko ga vakalevu na noda lewe vanua. Ke o na tabaka na Google, o type-taka na diabetes i Viti, na raica ni via 30% of Fijians, e. So one in every three are likely to have diabetes. Tamani naba levu tiko ya. Dina sara. Vei koya tou kila na veitalanoa qo ena rawa ni vadreta mai levu na ka me tou na, daru na vakasalataka kina vei ira na lewe ni vanua. Era rawa ni vukea-taki nodra bula. Cava sara mada e vuna na mate qo, vuniwai? Na mate ni suka, e rua tiko na kena mataqali, dua na type 1, na type 2. Naka. Type 1 e daru ni kaya ni mate beka ni kawa, e dua na ka e sa tiko, era qai dau levu, ra laurai vakalevu vei ira na gone. Era qai sucu mai se sa tiko rawa mai vei ira. Na mate ni suka baleta ni dua na ka dodonu me, dua na tiki ni yago ni gacagaca e dodonu me control-taka na suka, sa sega tiko. Koya ira na gadreva sara ga me ra cula tiko. Ia, na type 2 koya levu toka i Viti. Type 2 e vu mai ena noda sega sara ni qarauna vinaka na noda, na yagoda, na tuvaki ni yagoda, se na lifestyle disease, e? NCD, it's non-communicable disease, sa da rogoca vakalevu ni dau vunautaki. E vu sara ga mai ena noda vakarau ni bula. Da sega ni kana vavinaka, da kania kece na ka cala, da sega ni vakaukauwa yago, sega ni vakacegu vavinaka. Na ka kece qo sa qai lai vakavuna na mate ni suka. Vaka me nomu digidigi toka qo iko. Io. Nomu vakatulewa, e? Nomu vakatulewa. Io. Na vakalevu sara, ia vei kemuni na dau vota tiko mai, ko ni guilecava na noda iwase ni gauna ni Viri Kawakawa ena yakavi bogi vinaka nikua. So na kena ivakatakilakila, vuniwai, au dau rogoca tu ga ni rawa oqo na nomu rai, rawa ni vakaleqa na nomu rai. Na so na ivakatakilakila e dodonu me na matata vei ira na vakarorogo toka mai na bogi nikua. Io, na mate ni suka koya e vakacacana na nave. Vakacacana tale ga na ua, na kena sala ni dra. So na vakatakilakila ena tekivu vakila vaka e nunu na ka ni ligamu se na yavamu, nomu qaqalo. O na dau suasua vakawasoma. O na viakana vakalevu, na vakawasoma nomu viakana. So na mavoa beka e tiko vei iko na gauna e mavoa kina, na dredre ni kena mavu. Ya mada e vica eso, sa lai tiko sara na kena vakatagedegede ca sara, ya sa na rawa ni vakaleqai na ivi, sa na lai lutu na yago. Sa na lai tauvimate vakalevu sara, e. Koya au kaya tiko ni baleta ni raba e levu tiko, e levu na ka e rawa ni tauvi iko, e. Vinaka. Matata vinaka na kena vei kemuni na vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, ni sarasara tale tiko ga mai, keirau vakabula tale ga ni vata kei turaga vuniwai, Doctor Sela Koyamaibole, me baleta tiko ga na mate qo, na mate ni suka. Ka keirau vakanuinui tiko ni rawa ni da na veisemati tiko. Nomuni vakatataro, kevaka o kila mai vale e dua e vakila toka na so na ivakatakila sa vakaraitaka toka vuniwai, ena vinaka mo ni na vakatataro toka mai na Facebook page na Viti FM. Rawa ni na raica tale tiko ga o turaga vuniwai me na qai sauma yani na nomuni vakatataro ena siga vinaka nikua. Vuniwai, ni na kila vakacava? Ni kemuni na kila vakacava ni niu gole yani au lai raici e tauvi au na mate ni suka? Kei na nomu rawa ni na vakasalataki au tale ga na gauna vata ya. Vinaka, au sa vakamacalataka toka vakalailai ya, e. So na gauna ena dredre ni o kila, vakavo sara ke o check, e, mo na lai tauri sara ga nomu suka. Vinaka. Koya dau vakasalataki vakalevu. Sa tu kece na veivaleniwai, e, na noda 14 na yasana. A tiko na nodra valeniwai, na tiko na nursing station vei ira na nasi. Vinaka. E kea e sega ni saumi na nomu lai check, e. Vinaka. E levu sa dau caka tu na vanua ni sara qito, so na soqo lelevu caka tu qo. Vinaka. E lai tauri sara ga nomu suka. Sa dina. E, kevaka o lolo tiko qai nomu suka sa sivita tiko na 6, e sa kena ivakatakilakila ni mate ni suka. Ke o sa kana oti tiko mai, qai oti sivita tiko na 11 vakacaca, e sa viavia rairai tiko ni mate ni suka. Ke bale me lako vata na ka sa na kena vakatakarakara, au vakamacalataka toka vakalailai ya. Oti ya qai tauri nomu suka qai tubu tiko, kemuni sa mate ni suka. Sa na gadrevi sara ga me sa lako mai na valeniwai, me keitou sa na tekivu vakasala. Na kakana vakakina na vua ni kau, mo na tekivu. Mo na taura tiko. Io. Rawa ni na wali na mate qo, vuniwai? Io, na mate ni suka e rawa ni wali. Ia koya na, e raba e levu tiko. Io, koya. Ena gadreva tiko na sega wale ga ni gunu vua ni kau. Qori. Na gadreva na nomu draki ni bula sara ga mo na veisautaka, e. Kakana mo kania, na vakaukauwa yago, koya kece qo, e. Ena qai rawa ni wali kina, se o na rawa ni bula balavu tu. O gunu vua ni kau tiko, io bula balavu, bula vinaka sara tu ga. Ena sega ni dua na kena duidui. Isa, turaga vuniwai, vukei tamai Ledua Rosi mada. Daru sa taroga oti na taro qo, rawa ni lesuva tale mada vakadua. Taroga tiko mai o koya, isa vuniwai, au na kila vakacava ni tiko vei au na kena ivakatakilakila? Koya tukuna tiko ya na rawa ni, baleta ni vakacacana tale ga na nave. Iko na rawa ni vakila ni vaka e nunu na ka ni ligamu se qaqalo ni yavamu. E gauna oti au sa sega ni vakila. Baleta ni dau levu era dau lako ni valenibula, era qai dau lai vakila na mavoa e yavadra. Sa ra qai kila ga ni sa boi levu tu se sa ca vakasivia. Vakasivia, e? Baleta na cava ni ra sega ni vakila ni a mavoa tiko. Au dau vakasala vakalevu vei ira na mate ni suka era curu tiko i valenibula. O qarava na yavamu. Me vaka sara ga na matamu. Na gauna o raica kina na iloilo, na gauna o barasi kina na batimu, na serutu kina na ulumu. Na gauna kece ya, na ka ga o cakava e matamu, sa cakava tale ga e yavamu. Sa vaka me karua tiko ni yavamu, ni matamu na yavamu. Baleta ni se gauna mada ga o vakasitokini kina, me sitokini vulavula. Baleta na kena dua na mavoa, gauna o luvata kina sitokini, o raica vaqo e vaka e dra tu se cava, o na check-taka na yavamu. E bale na, so na, e na dua na kena ivakaraitaki. O na suasua vakawasoma. O na viakana vakawasoma. E dua na ka e duatani mai na nomu normal. Iko mo kila tiko na ka vei iko e ka e normal tiko vei iko, ni ko kila tiko ni qo, ke dua na ka sa tekivu duatani mai vei iko, na nomu draki ni bula ni veisiga. Ia, e gadrevi me dua na ka mo na check-taka, e. Sa dina. Matata vinaka na kena, e vaka ga ni o vakauta tiko na nomu lori, via leqa toka na one tyre, e na tukuna mai, e. Kena ibalebale o iko mo na kauta me lai check. Sa dina, matata vinaka na kena, e vei kemuni na wekada ni dau vata tiko mai na noda iwase ni gauna ni Veire Kawakawa ena yakavi bogi nikua. Au kila ni vuqa era sa nanamaki tiko kina baleta na daru biuta mada ga vakapasede, turaga vuniwai, na vakabibi vei na noda tovuna lomani o Viti. Vakabibi o ira na sa tauvi ira tiko na mate qo, na mate ni suka. Io, ko sa tu dina na tekivu, via 30 na pasede. Dua, one in every three people, ke bale, wili ga, dua, rua, tolu, koya qo kena katolu, e tauvi koya na mate ni suka. Dua, rua, tolu, kena katolu, kena kaono, e tauvi koya na mate ni suka. Dua, rua, tolu, ke bale, 30 na pasede. I noda lewe Viti e sa tiko vei ira na mate ni suka, e. Dou, o tamai Ledu e sa baci kaya tale tiko mai ni tauvi au tiko, ia na kakana cava e dodonu meu kua ni vakuai au mai kina? Na mate ni, Koya dau veiwalitaki tu na kana ga mai na were. Ia na vua ni kau, na drau ni kau, na gunu wai vakalevu, na kakana da tea, na kakana ni ligada. Ia na mataqali kakana me da kania vakalevu. Koya na kakana, koya e volitaki toka qo na sitoa na DMC, e. Koya. O ira na chips, o ira na toa, e, dau kakana taleitaki tu vei keda, e. Koya. Na kakana uro. Dina sara. Levu na noda cakacaka ni kakana, e. Na waiwai, sivia tu. Eda kila vinaka sara tu ga na varau ni na ka dodonu me da vakauwai mai kina, e. E dua na kakana tale ga e levu tiko kina na suka, na noda kakana dina. Na tavioka, na dalo. Sega, kedatou taleitaka sara ga ya. Kedatou taleitaka sara ya na tavioka, na dalo, na madrai. Me qai vavinavinaka toka turaga vuniwai, bo. Sa tio ina. Ia, na mani. Ka ni rarawa, ko sara qo e levu duadua tiko na suka. Qori. Matata vinaka na kena eda vakabula sara tiko mai Vanuatu, turaga vuniwai, vakavinavinakataka vakalevu sara tiko mai na totoka ni veitalanoa ena yakavi bogi nikua. Daru raica mada ga vuniwai, vei ira eso era sa mai kau tani kina nodra bula, raica mada na yabaki ni bula, gone, se o ira ga na matua ko da sa dau kila tu mai liu, me baleta na mate qo ena nodatou vanua, na mate ni suka. Io, ka ni rarawa ni sa tekivu ra gone tiko ga mai, e. Sa levu mada ga na veisele keitou vakayacora qo sa so mada na yabaki 30, e. Sa caka vei ira na veisele lelevu. Koya. Koya sa dua na ivakaraitaki ca toka vei keda, e. Ia, e sa na toso gona ni noda Viti na gauna nikua. Koya. E tamata sa rawarawa nodra taura na mataqali kakana ko sa da kania tu qo na, era sa vanataka vakaveitalia na gone vavalagi, e. Na wainimate eso da sega tu ni dau raica i liu. Sa ra taleitaka na gone na gauna qo. Na tabagone, ko sa ra kania kina vakalevu na mataqali kakana qo. Sa tiko tale mada ga na loma ni noda koro, veikorokoro, e. Sa ra Dina sara ga vuniwai. Sa ra volitaka na ika bula vinaka me ra ka volia tale kina na tini. Sa mani se dina sara. Ika, e. Sa da rai tale tu ga na toa mada ga, e? Io, na toa. Sa tu sara tu ga ni dela ni yavu tale ga. E tu, e cici, veiciciyaki tu ga ko na ka bulabula. Ka bulabula, sa. Na vakalevu sara, matata vinaka na kena oya vei kemuni na veiwekani ni dau tiko mai na noda iwase ni gauna ni veikawakawa. Veitalanoa me baleta na mate qo, na mate ni suka. Na kena revurevu se na kena rerevaki sara tale ga. Da raica tiko ni laurai tiko ni sa tubu sara tale tiko ga na noda vanua ena gauna nikua. Na mate qo vuniwai, au kila ni dua na ilavo levu sara tale mada ga vakayagataki tiko kina, vakabibi na nomudou rawa, mo dou qarava toka kina. Ni vakamatatataka mada na tikina. Au kaya na veiqaravi valenibula. Na ka kece e saumi, na ka kece na saumi tiko na matanitu, na curu ni dua tabu saka na tamata, na balavu ni gauna ena tiko kina i valenibula, na wainimate kece e soli, na veisele ena vakayacori, na yaya ni veisele, na ka kece ya, na ilavo taucoko tiko ya. Kevaka qai vakasamataka e dua na gauna qo na mate ia vatawana tiko vakalevu duadua na valenibula na mate ni suka. Oi. Ena tabana taucoko gona. Era tiko koya, eratou gole mai vei keitou eratou na sele, era tiko eratou na soli wainimate, era tiko koya na mate ni uto, tiko tale na mate ni ivi. Lai leqa nodra ivi, e baleta na mate ni suka. E vu kece tiko mai na mate ni suka. Oi. E sara mai osota tu qo na valenibula. Sa ilavo levu me ra qaravi tu kina. Dina sara. Kevaka da vakayagataka ga na ilavo vata ga ya me rawa ni vakayagataki tale na so na ka e yaga sara vei keda. Kila na rawa ni tubu sara kina na noda Viti ena veika vinaka. Dina sara. Baleta ni na noda vakatulewa toka ga ko lai yacovi keda kina ya, e? Ia sa bibi sara na tikina ya vei kemuni na veiwekani, kila ni mate qo na mate ni suka, da rogo toka na italanoa ni turaga vuniwai, sa rui bibi na noda vakatulewa, e? Kei na veika eda lako curuma ena veisiga. E vakacava vuniwai ko ira na sa mai vakayalia sara kina na tiki ni yagodra, dau vakavuqa na yavadra, e? Ra mai musu. So tale na veitiki ni yago e so ra vakila donu me sa na kau laivi ena vuku ni kena sa bibi kina na mate. Ka dikevi ni mate ni suka? Io, ko sa kaya toka ya na gauna e, au sa na vakayagataka toka na vatavata qo meu na wasea tale ga kina na veika keitou curuma tiko i valenibula, e. Vinaka. Dua na veisele lelevu, e. Bibi va na yava. Qori. Kena vaka kina na daku, dou kaya tu na soso, na cava qo, e. Oi. E levu vei keda, tabu saka yani na tamata, e, vakabibi o kedatou na iTaukei. Eda dau goleva tale tiko na veisala tale eso, e, vei ira na waivaviti, waivaviti koya. E, na koya tale qo, koya tale ya. Oti ya sa da qai otioti tu ni vanua me da gole yani kina i valenibula. Valenibula. Levu, na gauna mada ga qo se levu se lako tiko ga yani, se sa ca sara ga vakasivia na yava, se na daku. Oi. Keitou kurabui taka tu ga ni ra tiko vata kei na mate qo mai vale. Dina sara. Ena dua na gauna balavu. Vakamacawa. So vakavula sara. Ka dina. E rawa ni levu na vuna, so na vakabauta, so na waivaviti, so na rere. Ia, au via vakataudeitaki nikua, nikua ni rere. Na mate ni se lailai, se rawa ni wali, se rawa ni kau laivi, se rawa ni vakadodonutaki. Qori. Kevaka me veisau na noda vakarau ni vakasama, e. Qori, noda rai, e? Meda, noda rai me veisau, io. Da saga me lako yani ni se ka lailai na mate. Ke sega, ena sini, keimami sega ni Kalou. Qori. Me dua na ka sa mate tu, me keimami saga me vakabulai. Dina sara vuniwai. Ke sa mate, sa ca, sa boi, sa yacova na sui, sa na kau laivi ga. Sega ni rawa tale dua na ka yaco kina. Dina sara. Ia ke lako yani se ka lailai na mate, e tou se rawa ni veiqaravi kina. E dua na ka au kauta tale tu ga mai na noqu veiqaravi tiko qo i valenibula levu. Au saga me vavinakataka na sala ni dra. Me vavinakataka mo se bera ni dua na veisele e caka, e. Matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena yakavi bogi nikua. Na Noda iwase ni gauna ni virikawakawa, e mai noda vulagi tiko kina o vuniwai Sela Koyamaibole. Na bibi, rogoca tiko mada na veitalanoa na bogi nikua, ko na mate qo, na mate ni suka. Kei na kena bibi, nomu rawa ni na taqomaka rawa, kei na nomu vakatulewa, vakabibi kevaka e sa tiko mada ga, kei na bibi ni nomu siko totolo yani. E so na veitikina eso ratou vakabibitaka tiko. Da raica tiko ni ra sa vakadeitaka tiko ya, wiliwili levu na mate ni suka. Era sa curu tiko noda valenibula levu mada ga i Suva. Era sa vakaraitaka tiko ya na siga vinaka nidai. Na dua mada noda cegu lekaleka, da na qai lesu tale mai. Dou vata tiko mai na noda iwase ni gauna ni virikawakawa vata kei vuniwai Sela Koyamaibole ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM ena bogi vinaka nikua. So vakanuinui vinaka levu, vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei kemuni na wekada o ni sema tiko mai ena live stream. Sa i vuravura cava ga ni dou vata tiko mai kina, ni sa bula vinaka. Sip and Win kei Punjas Tea. Ke o volia na Punjas Tea, Punjas Tea Leaf se Punjas Classic, sa rawa ni o oka ena veisisivi ka rawa ni o qaqa ena veicovi vakarautaki. Me vaka na stylish kettle, elegant tea sets, se classic teapots. Rauta ni 99 taucoko na icovi e veiqatitaki. Ka mo cakava, scan-taka ga na QR code, upload-taka na nomu risiti, sa oka sara ga ena veisisivi. Tarai na yaca ena veimacawa me yacova na ika20 ni Okotova. Ko sa, vakaitavi sara nikua, tiko na ka e lavaki. Punjas, celebrating 90 years. Ai, o vukei koya, sa baci moku tale. Laiva, kua ni kauwaitaka, e sega ni nodaru bisinisi, e a na nona, koya e lewa na watina. Normal tiko ya, laiva tu yani. Kua ni o vakatara me lako siviti iko. Cakava kina e dua na ka. Rawa ni qiri ena National Domestic Violence 24-hour Helpline ena 1506, se Free Child Helpline ena 1325. Taqomaka ka veivuke me muduki na nodra vakasaurarataki na marama. Na itukutuku oqo e kauta yani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. What can you buy at Manu Buy? Can you buy tiles at Manu Buy? There's different styles at Manu Buy. Can you buy electricals at Manu Buy? There's a lot of quite a spectacle at Manu Buy. The wide range of items for your home decor, household, industrial, to hardware galore. What about paints at Manu Buy? Is there anything that ain't at Manu Buy? From your very own store. I've seen Manu Buy. The most trusted name in hardware. Iko sa rogoca na kena qo? Ke se bera, io, vakarorogo sara mai ke. Qo na My FNPF mobile app just got better. Rawarawa ka totolo wale ga na vakayagataka. Rawa ni o sauma nomu voluntary contribution, sauma nomu additional contribution. Vakalewena ka vakauta na fomu ke dua e mate. Rawa ni o sosomi ena BSP cards, Visa cards kei na M-PAiSA. My FNPF mobile app sa rawarawa sara. My FNPF, securing your future. Ia na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na noda iwase ni gauna ni virikawakawa ena yakavi bogi nikua, tomani tiko. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai, keirau vakabula sara tale ga ni vei kemuni na dau vata tiko mai na bogi vinaka nikua. Baleta na mate ni suka vata kei na kena revurevu, bau sara tale ga kina vata kei na veitikina eso eda dau vata tiko kina na siga vinaka nidai. Vei kemudou na sema tiko mai Griffith, vinaka vakalevu sara. Turaga vuniwai o Sela Koyamaibole mai noda vulagi tiko ena yakavi bogi nikua, e. Ni daru rai ena kakana vuniwai, vakabibi na kakana tawatini, vakabibi na kena e levu kina na suka, ni vakamacalataka toka vakalekaleka oya. Vata kei na veika, na revurevu ena kauta tiko mai o koya baleta na mate qo, na mate ni suka. Qai kena ikuri sara tale ga de taro tale toka ga mai Bua, kerekere vei vuniwai baleta na kena dau laukana na tavioka me baleti ira na mate ni suka. Era dau kania tu mai o ira na noda qase i liu, e. Sega ni dua na mate e tarai ira, ka ra bula balavu. E kena kena sega ni dodonu vei keda na gauna oqo me ra kania vakawasoma na tubu ni dra. Noqu vakabauta, tarogi vuniwai mada. Cava na nona veivakasalataki me baleta na tikina ya? Dua vinaka turaga Tovata. Au kila ni dina sara, e, na gauna i liu kei na gauna oqo, e. Ia da rawa ni raica mada na draki ni bula tale ga na gauna i liu. Au kila ni gauna i liu e sega ni tu kece na kakana na gauna nikua. E sega tale ga ni lelevu ni tamata kei na veimataqali vakarau ni bula ni tamata sa da tu kina oqo. Na veiyabaki sa tekivu veiveisau mai na yago ni tamata kei na veika e sa tiko vei keda oqo, e. Da rawa ni kaya ni kena vosa va mai na koro sa adapt mai na yago, e. E sa veisau na na mataqali ka eda dau rawa kina e liu kei na gauna nikua. Ia, me tukuna tiko ya, au kila e liu ni ra sa kana tavioka, dua na ka na nodra na teitei tale ga. Cakacaka vakaukaua, cakacaka, io. Dina sara. Kei na nodra qaravi tu vinaka na yagodra. Keitou ni dau wasea na kakana, tukuni ga ni kakana dina e tiko kina na suka. E wili kece kina na ka kece, da kaya ni sa vakasivia ga dua na ka sa ca. Qori, dina sara. E wili kina na kakana, da noda kakana. E na toa se cava ga, ke sa vakasivia ga, e sa ca. Sa dina. Sa lai ca tale. Kevaka da kania tu vakarauta, ena sega ni dodonu me na yacovi iko dua na ka. Koya. Ia kevaka o sa kania ga vakasivia, kei kevaka o sa mate ni suka rawa tiko, ke o kana tavioka tale tiko vakalevu. Sa na, sa o iko ga o sa vale qai. Dou ka ga e dua na qase mai Gau, e sa na dabolo ga yani na mate ni suka. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na siga vinaka nikua, me yacova toka mai na gauna qo vuniwai, dina mada ga ni e tubu tiko na kena pasede. E vei na matanitu na kena sagai. Veivakararamataki na kena sagai me valuti na mate ni suka ena noda vanua. Io, au vakavinavinaka tiko na vatavata qo, au kila ni dua na sala e rawa ni veivakararamataki kina ena vuku ni matanitu. Ni rawa ni mai vunauci tiko vaqo na kena sa taura sara tiko vakabibi na mate ni suka na noda lewe vanua. Ia, vakavinavinakataka tale ga na levu ni veikorokoro kei na so na veisoqosoqo e dau cawiri toka e noda Viti. Au raica toka, sarava tale tu ga na volamata. Levu na veisoqosoqo era saga tiko na ka me vinaka kina, na ka vaka vakaukauwa yago. Ra vakayacora so na qito vakoro, vakamataqali. Era mai sota, qaravi so na vakaukauwa yani, so na ka va e vakabulabulataka tiko na tiko bulabula. Mai na levu na sa lai, na gunu yaqona wale tu ga vakasivia, na lai dabe tu, moce, sa kana, sega ni veiraurau tiko, e. Dina sara. Ia na gauna e vakayacori tiko na so na ka va, e vukea vakalevu, e. Ia ga na ka ra sa kauta yavau tiko ena veivuniwai, ira na tiko na veivaleniwai, vica tiko na bose qo. E kaukai tiko ni mate ni suka e rabailevu. E sega ni rawata ga e dua na vuniwai, se sega ni rawata ga o ratou na vuniwai valenibula levu. Ena vinakati sara ga na veiqaravi kece na tabana ni bula, vakakina na nomuni veitokoni na lewe ni vanua. Sa dina. Kevaka keda na sega ni cakacaka vata, ena sega ni wali rawa na mate levu qo. Sa dina. Ena gadrevi sara ga noda veitalanoa, noda veivukei. Sa dina. Mai na vei ira sara na gone lalai, ira na tiko i valenivuli, ira na veitabana kece vakamatanitu, yaco mai vei valenibula kei na tabana ni bula, e. Kecekece qo na veitauriliga sa na qai rawa, ke sega, da na dui dre tiko ga na, ena dredre tiko ga na valuta na mate qo, e. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai, keirau vakabula tale tiko yani. Na vei kemuni na sarasara tiko mai ena siga vinaka nikua, vei kemuni na vakavinavinaka tiko mai vei turaga vuniwai ena vuku ni nodra vakamacala, vinaka vakalevu sara tale ga na dau vota tiko mai ena noda iwase ni gauna ni Virikawakawa. Dau vota tiko kina na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM ena bogi nikua. Vuniwai, ni daru raica tiko na bula ena koro vakavalagi beka, se na urban areas, e. Vaka tale ga kina kei na draki ni bula e lako curumi tiko kina. Qo beka e dua na vuna ko e tubu vakasivia sara kina na mate qo, na mate ni suka, se ni vakatautauvatatani mai dela ni yavu. O raica toka na kena na duidui me baleta na tikina e rua ya. E dua na vakadidike a vakayacora e dua noqu itokani vakacakacaka, veisele tale ga. Ena rua beka ga se tolu na yabaki sa oti. Koya. Nona vakadidike i CWM ga, i Suva ga. Qai raica o koya na wase levu duadua. E tiko sara beka ga na 60 ki na 70 na pasede. Oi. Ni o ira na mate ni suka ko ra mai sele tiko na yavadra. A loma ni bai ni Suva vata kei Nausori, Suva Nausori. Sa dina. O CWM da kila ni koya e taura kece mai na veikisi mai na veiyasai Viti, vakabibi na veiyanuyanu. Ia koya mada a caka ya, a laurai ni levu duadua mai na Suva Nausori corridor. Sa dina. Kena ibalebale, sa ra mai yanuyanu sa ra muria toka mai. So na gauna qai, so na be lalai, era lai sivia sara. Ia na gauna mada na vakadidike, a vakaraitaka ni loma ni bai qo e levu tiko kina na be. Sa dina. Levu tiko kina na mate ni suka. Ka na rawa e levu mada ga era bera tiko yani valenibula. Ia na vanua ra tiko kina e voleka sara tu ga na veivale ni wai. Voleka na veivanua ni veiqaravi. Rawa ni ra lai laurai kina. Ia ra sega tu ga ni yaco sara yani valenibula. Matata vinaka na kena oya, turaga vuniwai, e dua sa qai kaya tiko mai, isa Maria, au sa qai sema sara ga ni qo, vakavinavinaka vakalevu sara vei turaga vuniwai ena vuku ni nona vakamacala tiko mai me baleta na mate ni suka. O tukaqu a mai leqa sara tale ga o koya ena vuku ni mate ni suka, e. Vuniwai, e na cava tale eso na mate e rawa ni o na sotava kevaka o sega ni kauta yani vakatotolo? Baleta qo eso na tikina e, au kila ni vuqa era na dau cegu taro kina, o yau e tauvi tiko na mate qo, e sega ni mate ni suka. E vakatoka ya, e? Ia e sega ni kila o koya ni a sema mai kea. Ni vakamacalataka mada me na matata vei ira na vakarorogo. Ia ko sa tiko vakamacala toka kina vakalailai, na mate ni suka. Na diabetes koya e mate rabailevu. Koya. E gauna sa levu kina na suka ena yagomu, sa tekivu vakaleqa mai vakamalua na veigacagaca kece ni yago. Na ka dau lako toka e liu na nave. Dau vakamacala tiko na nave. E ko dau tekivu lai nunu mai kina na liga, na yava. Lai sega ni vakilai. Gauna qai mavoa kina o vaka o sega tu ni vakila, sega ni kila. Oti ni sa lai bibi sara tiko ya, sa lai tauvimate, ke sa lai nana sara se lai curuma na dra. Na ka rawa ni lai vakacacana tale ga o koya na nomu ivi. Ni na kena, na nave kei na sala ni dra e lako kece na gacagaca kece ni yago, e. Lako nomu ivi, lako cake vaqo i matamu, nomu mona, na atevuso, na uto. So koya kece qo ena vakaleqa kece na mate ni suka. Ena vakamatailalai, e. Ena lako e dua rawa, oti ya qo, ke sega ni qarauna vinaka na toso cake tu ga. Ena lako dua na gauna sa na rawa ni vakaleqa kece sara ga na, koya na tukuni tu na vital organs ni na gacagaca bibi ni yagomu. Ena rawa ni vakaleqa kece. Ke qai yaco dua na gauna ya sa na gadrevi tale levu na veiqaravi ena, e sega soti tiko ni levu vei keda. E tiko e Viti na gauna qo, e. Koya vinaka ga me se lailai na mate. Sa kau yani. Se kau yani, se wali rawa. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau voti mai, dau taro toka mai, tarogi vuniwai mada, e lai sema vakacava ki na mate ni uto? E rawa ni lai yaco sara kina na stroke? Io. Na vakalekaleka ga na sau ni taro qori, io, e. Gauna e vakaleqa kina na ka ni, na sala ni dra, e. Na gauna e leqa kina na mate ni suka, gauna e vakaleqa kina na nomu nave, ko sa lai vakacacana na vanua dodonu me lai yacova kina na veika dodonu me vakayacora na dra, na veika dodonu me lai vakayacora na tiki ni, na ka kece e yaga kina, ya tiki ni yago ya, na dodonu me yaco kina sa sega ni yaco. Sa dina. Ni sa sega ni yaco ya, e rawa ni vakaleqa na ivi, ko na ivi koya na vaka tiko na filter se na vulo ni yago. E? Gauna e, na ka dodonu me biu tani, sa tiko mai loma, na ka dodonu me tiko i loma, sa biu tani. Na gauna sa tekivu leqa kina ya, a rawa ni vakaleqa sara ga na sala ni dra. Kei na sala ni dra kece qo, lako kece tu na uto. Ni sa lai, na nomu uto ni sa o saga mo na valuta tiko na veika e tiko mai na yagomu mai ra, e, ni koya e pamutaka kece tiko yani ki na yagomu. Dina sara. Kevaka sa veivala tiko o koya vata kei na ka dodonu me, kevaka sa lai sega ni vakatara tiko na yagomu me na curu rawa yani kina na uto, na pamu ni dra, na ka rawa ni yaco na lai tubu na dra. Se sa lai kaukauwa na kena pamu na uto, sa lai vakaleqa na uto. Ni sa sivia na, sa sivita na ka dodonu me cakacaka kina na uto, e. Sa lai sivia na ka dodonu me cakava, sa lai cakava tale tiko o koya e so na ka me saga me vakabula dua na tiki ni yago. Koya e rawa ni lai vakavuna kina na tubu ni dra, na tubu ni dra lai vavavakutaka na sala ni dra. Vavaku na sala ni dra, lai sini yaco rawa so na dra ina mona, rawa ni lai stroke kina. Kevaka e tiko so na vavaku ni sala ni dra ya, baleta ni sa tubu tiko na pressure, dua na tikini dra se dua na tikini uro e rawa ni curu mai ya lai tao na sala ni dra, na nomu, na mona. Rawa ni vakavuna na stroke. Ka tale ga ya rawa ni lai lako na uto, rawa ni lai vakavuna na mate ni uto. E levu toka na kena ka e raba e levu toka. Vosoti au, e vodea tiko na vosa vaviti mo macalataka kina. Matata, e matata tiko vuniwai, matata tiko, kila ni vuqa era marautaka sara tale tiko ga. Rau sema vakacava na kidney failure, vuniwai? Na mate qo na mate ni suka. Mate ni suka. Ko vakamacalataka toka yani, sa tekivu vakacacana ga na nave. Ni na, koya na sa sini yaco na information dodonu me, na ka dodonu me yaco kina ivi, e? Gauna sa yaco kina ya, na ka dodonu me, na mate ni suka, na so na tiko kina na so na ka dodonu me tiko loma ni dra, dodonu me lako yani vana ivi, koya me vulotaka, maroroya so, biuta tani so. Ia na ka sa lai yaco tiko na mate ni suka, ko na ka dodonu me biu laivi, sa sini rawa ni biu laivi. Sa lai tao tiko, oti ya sa lai vakacacana na ivi sara ga vata kei koya. Qai gauna sa vakaleqa kina na ivi vata kei koya, sa sini rawa ni biuta tani na ka dodonu me biuta tani, sa sini maroroya na ka dodonu me maroroi. Sa lai vakaleqa sara ga o koya na leqa, sa lai vakaleqa sara ga na ivi. Gauna sa leqa kina na ivi, koya levu sa lai vakanataka tiko na misini, na dialysis. Oi. Ia me sa lai cakava tiko na dialysis na ka dodonu me cakava na ivi. Baleta ni sa vakaleqa tu na ivi na mate ni suka. Sa dina. Ina na nodaru rai, na mata, vuniwai? Kei na mata tale ga, koya kece ga, e? Na nave, kei na sala ni dra kei na mata. Ko na ka dodonu me yaco kina, sa sega tiko ni yaco, ko na ka sini dodonu me tiko kina, sa lai yaco tiko na. Koya sa dau lai vakavuna na, vakacacana na yaloka sara ga ni mata, e. O na sa lai, na raici ira na vuniwai ni mata, era dau lai vakaraica vaqo na yaloka ni mata. Ra qai lai raica na daku ni mata, ra qai raica tu so na mataqali vakaraitaki ni mate ni suka. Sa dina. Io, koya bibi sara tiko na mate qo, baleta ni gacagaca kece tiko ni yago, e rawa ni vakacacana. Matata vinaka na kena, vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai, sa qai tekivu toka ni dua na gauna me da mai veitalanoataka tiko kina na mate qo na mate ni suka. Ia, tou na vakanuinui ni na rawa me na dua tale na gauna e sureti kina turaga vuniwai, me rawa ni kauti keda tale na wai titobu. Vakabibi ni bula e sa rui bibi, e? E dua bulu ga. Na gauna ga e qai kau laivi kina, se dua mada ga na tiki ni yago e kau laivi. Iko na vakila sara ga. Ni sa sini taucoko qo. Qai vakatautaki toka ga na nomu vakanananu, e? Kei na nomu ciqociqo, na nomu ciqoma na veika sa yaco. Vuniwai, a cava sara mada o ni dau tarogi ira kina na nomuni tauvimate? Era dau rerevaka kina me ra lako yani vei kemuni me ra lai laurai. Ni se lailai, e? Koya na part wale ga ya, me qai dau sa levu tu, sa kila o ira, sa sini rawa qo. O yau ko tiko mada ga i valenibula. Ia sa leqa tu. Ni vakamacalataka mada, au kila ni levu era na rawa ni wasea vei kemuni. Ia na, au kila ni noda malumalumu tabu saka na tamata yadua. Au kaya veitalia ke au kai Viti, au kai tani. E noda vakarau tu ni bula, dua na ka da raica tu na valenibula, da dau rerevaka. Koya. Au via veivakataudeitaki ga nikua. Naka. Ni keitou tiko na tabana ni bula, keitou tiko i valenibula. Me keitou saga me bula na tamata, me veivuke. Koya. Na veika keitou vulica, na veika sa vakalougatataki keitou kina na Kalou. Naka. Tou masu tale tu ga. E levu era dau kaya na nodra vakabauta, na lotu, na ka kece vaya. Koya. O keitou tale na vuniwai na nasi keitou masu tale ga. Keitou vinakata na Kalou oqo me dusia mai na veiqaravi e vinaka. Vinaka. Oya sa, au kila sa biuta kina na vatavata oqo. Mo ni kua ni rere na dau gole mai valenibula. Koya. Ni kua ni rere na dau gole valewai. Ni kua ni dau rere na kila na yagomu, e. Vinaka. Kevaka oti tu ga e vica na macawa, oti e vica na vula, au lai check tu mada. Koya sara ga ya, ena sega ni kau laivi na dua na ka, na sega ni dua ena dusi iko kina. Sega tale ga ni saumi. Saumi beka ga na vodovodo lako yani valewai, ia. Qori. Ni o lako lai check taki vakatotolo, laurai vakatotolo. Vinaka. O laurai mai vakatotolo, ena walia vakatotolo na leqa. Vinaka. Ena rawa ni o sega ni yacovi keitou sara mai kina e CWM, i valenibula levu. O na yaco tu ga na valeniwai lalai. Qori. Kevaka o vakamuria dua na, o na yaco tu ga na valeniwai lalai. O na sega ni yaco sara mai vei keitou. Baleta ni gauna qai dau yaco mai kina vei keitou, sa dau, ya sa viavia bera toka vakalailai, e? Matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani, sa vo toka vei keda e 15 na miniti me sa na mai cava tale kina na noda veitalanoa ena siga vinaka edaidai. Me na totolo ga vuniwai, cava e dodonu meu na cakava me rawa niu kua ni lai raici kemuni yani kina, Maloni musuka na yavaqu. Vakabibi na noqu bula au sa lako curuma tu na gauna nikua. So na gauna au osooso vakacakacaka. So na gauna au, keu sega mada ni kana, au qai lako yani, au sa kana, au sa koya ga ya. Sa toro ruarua ga mai, e? Io. Ni vukei au mada na tikina ya. Io, au kila keda dua na malumalumu levu vei keda na kakana da kania. E dua tu na vosavosataki mo kania na kakana na gauna oqo me vaka na wai ni mate. Koya. Baleta mai muri, mo kua ni kania na wai ni mate me vaka na kakana. O. E taura rawa, e? Dau rogoca toka vei noqu tutu, kana vanasi. Good. Ke vale, na toka sara ga vei keda. E, noqu nanuma ga o yau. O masulaka sara ga. O masulaka. Au vinakata mo tiko bulabula. Koya. E, keda levu, keda da lotu vaKarisito, da vakabauta na Kalou. Vinaka. Da masulaka. Au vinakata mo tiko bulabula. Koya. Na qai vakaraitaka vei au na Yalo Tabu o cei meu na muria, e. Levu ra tu a vei tu qo na vunau lako tiko qo. E dau da kolotaki rawa totolo tu kina, e. Ia, vinakata me vei keda ke vinakata mo bula balavu, mo bulabula. Qarava vinaka na Kalou, kana mai na were, e, na vo ni kau, na drau ni kau, na gunu wai vakalevu. Koya. Kei na vakaivakarau, e, vakaivakarau na kakana. Na ka o kania, na gauna o kania kina, e. Levu na gauna da yadra tu vakabogi levu. Io, na gauna bogi levu sa qai da lai tabaka tale dua na kana levu. Bu. E, sa sega ni veirauirau, e, da raica toka noda qase i liu. Era kana toka ga vakalalai. Koya. E, era vakarauta toka ga, oti a qai vica ka lako sara moce. Mataka lailai sara yadra, sara yavala. Koya. E noda draki ni bula makawa ga. E, era bulabula vinaka. Era bulabula vinaka keitou kina. Bula balavu, ra kaukaua tu kina. Mai na noqu vakaukauwa yago. Mada ga qo, ni na noqu bula qo. Se sa mani yacovi au mada ga na tauvimate, musu mada ga dua na yavaqu. Ni vakararamataki mada na kena bibi tiko me o yavavala tiko ga. Io. Na yavavala e rawa sara ni o cakava toka ga ni o toka ga i vale. O. A levu na veika da vakayagataka tiko qo na vola mata na cava, e. O rawa ni o vakaraica toka kina e dua na vakarau ni exercise, vakarau ni vakaukauwa yago, o vakaukauwa yago sara tu ga i vale. Se au via taubale, au taubale. Vinaka. Me vei 30 na miniti mada ga dua na siga, 15 se 30 na miniti, e. Keitou na gauna qo, dua na vakaukauwa yago keitou vakayacora tiko levu na lotu, na vakamatanitu, na lunch hour, tiko na USP ground. Na 1 to 2, caka tiko na touch, na veicakacaka vakamatanitu, na gauna ni vasigalevu. Era te neimami lelevu dau lai touch tiko kina. Kena ke so era vakarorogo toka mai na bogi nikua. E dua tu na sala, keimami dredre tu, marau tu, vakaukauwa yago tale tu ga. Raica toka vei iratou na tabana ni teitei i Raiwaqa. Siro yani dua na siga ra volleyball toka na gauna ni vasigalevu. Raica totoka sara. Matata vinaka vei kemuni na veiwekani ena vuku ni mate qo na mate ni suka. Keirau mai veitalanoa toka kina. Dua na kena vuniwai Doctor Sela Koyamaibole ena yakavi bogi nikua, e. Kila ni bibi sara na tikina e dodonu me daru na vakararamataki tiko kina ena siga vinaka edaidai. Dua beka mai vale e tauvi koya tiko ena gauna oqo, keirau vakanuinui bulabula yani ena siga vinaka nikua, siga ni siga kei kena icavacava oqori. Rawa ni na toso tale tiko, me daru na vakamuria vinaka toka ga, e. Vakabibi na kena bibi vuniwai na nomu lai raica tiko na suka. Na nomu suka, e. E vakararamataki mada kina vei ira na sa tauvi ira tiko, vei ira na sa bau kalougata, sa bera na laurai toka vei ira, e. Ni sa rui bibi ya. Io. Koya, koya. Meda, io, na valeniwai, na valeniwai kece qo keira sa tu wavokiti Viti, ira na vei nursing station sa ra dau tiko na ka ni check ni suka. E rawarawa sara, e lako ga ni lai tono wale ga vakalailai, na laurai. E vinaka na kila, levu rere vaka tiko mada ga na kila. Dina sara. Kua ni rere na kila. Sega tale ni na iVola Tabu meda rere. Sega na Kalou na yalo ni rere. Da masu tiko, da tata vinaka na kena. Da vakabauta na noda liga ni veiqaravi. So na veitokoni dou yaco mai vei kemudou me baleta na kena noda sagai meda taura vata, meda cakacakataka vata na mate qo me vakalailaitaki se me vakawabokotaki sara ga. So na veitokoni mai na veitabana eso? Na gauna qo ratou na Diabetes Fiji, tou cici vaka toka na veitabana ni ra dau veivuke tiko mai. Vakabauta ni lai tiko eso, au sega ni taura rawa sara vavinaka. Koya. Ia na sa levu toka na veiseminar, levu toka na veika e sagai tiko, sa ra kauta vata tiko mai na veivakavulici, veivakararamataki ena veiyasana kei na veivalenibula. Ena qai sagai tiko ya me ra qai kauta sobu yani ki na veikorokoro, e. Kei na vei noda lewe tikotiko na veivanua kece e Viti. Vinaka. Daru rai mada na veikoronivuli ena noda vanua, turaga vuniwai. Vakabibi na tikina oqo. Vakauasivi tale ga vei ira na luveda, e. Kila ni dua na, ni keda kana vata tale tiko ga kei na kakana e da kainaka tiko ni kakana totolo. Ko e rawa tale ga ni na vakadewataka, e. Ni veivakasalataki mada me baleta na tikina ya. Na kena bibi, vakabibi ni o ta kei na rau saqara toka mai vale, baleti ira na luveda ena vuku ni nodra gole yani koronivuli. Io, vakabauta ni dua na bolebole levu vei keda na itubutubu. E baleta ni dau saga me ra loma vinaka tu ga na gone. Koya. Ia, ke o loloma dina, o na, so na gauna o na vasega. So na gauna na soli so na ka o kila ni na lai vukei ira na gone mai muri. Noqu vakabauta ga o yau ni koya kece ya me liu tu mada tu ga na Kalou, masulaki o ira na gone. Vinaka. Baleta na, o sa na kila vinaka sara tu ga na ka e ganiti, e dodonu me soli vei ira. Vinaka. Eda rawa levu se soli tu ga na Twisties, na bogo, na ka kece ya. Small lunch toka. Small lunch. Io, io. Ke sa sivia ga ya, sa na ca ga mai na bati, lai levu tale na ka rawa ni vakacacana, e. Io, sa na vakatau yadua sara tu ga vei keda. Io. Keda na itubutubu, e. Vinaka. Na noda gone. E vinakata me ra bulabula vinaka. Ena vakinai ira na kakana bulabula. Me kena iotioti ga vei kedaru vuniwai na nomuni vakasala ga vei ira na lewe ni vuvale ka ra tiko kina e dua na lewe ni vuvale e tauvi ira tiko na mate qo. Vakauasivi na vu ni veitokoni. Ni veivakararamataki kina. Dua na ka qo na clinic, e? Na clinic de dau tukuni tiko me ra kua ni dau calata na clinic. Vinaka. Dua na bose se qai lesu ga mai kina na weekend qo. So ke ra lai caka beka na, dua beka na soqo ni vanua se ke dua na, lako dua na passport se cava, era na sega ni barata. Ia, ka ni yaga tale ni dua tale na ka. Ia na nomu clinic, o qai calata tiko. Ia koya e yaga duadua ki na nomu bula. Dina sara. E bibi tiko na clinic. Veitalia, au kila ni na dau baleta ni lelevu na tamata. Ia e bibi tiko o koya baleta na laurai kina, ena dikevi kina na tuvaki ni yago tu kina, kei na cava tale na gadrevi me caka. Ke vakavinakataki, e rawa ni caka rawa ya. Koya bibi tiko kina vei keda tale na lewe ni vuvale me da tokoni ira. Ira qo na gadreva tiko me ra lako nodra clinic. Ke ra se bera tiko ni lako, tukuna yani, e? Vei keda vakaveiwatini, se bera tiko ni gunuva na vuanikau. E, sa gunuva me vuanikau, e? Me vaka tiko ya na noda veivukei, e? Qo mate ni suka, ko soti ni levu na ka na ka qo, e? Tu sa caka tani mada ga na kena. So na gauna e caka tani na kena, boi tale toka mai na keda tau i sana qo, sa raici koya, sa rai tale toka mai sana qo, e? Koya. E kena ibalebale ena vinaka cake me caka vata ga na keda tau, kana vata ga mai na kena, e. Se Io, kevaka e vaya e vinaka sara, e. Tu sa na kania vata ga na kakana ni mate ni suka. Ena vukei keda kece. Matata vinaka na kena, isa, turaga vuniwai, au sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni gauna ni osooso, na vuku ni nomuni qaravi itavi, ni vakaiotaka me ra nanumi tu na lewe ni nodaru vanua lomani o Viti. Ra mai vakasalataki tiko na vu ni mate qo, se na veitikina eso ni nomuni veiqaravi me baleta na mate qo, na mate ni suka. Na viri kawakawa vei kemuni na veiwekani, e noda vulagi kina Doctor Sela Koyamaibole. Ra vuniwai tiko ena valenibula levu e Suva me baleta na tikina oya na mate ni suka. Kei na mani dua na gauna ni na sureti tale turaga vuniwai, baleti ira tiko ga na nodaru lewe ni vanua, sa tu na vakanuinui ni rawa me daru na mai sota tale tiko ena gauna vata vaqo, na viri kawakawa ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Keirau sa vakanuinui vinaka levu yani vata kei turaga vuniwai vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara tale ga na digitaka tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena yakavi.